Umudemu mwiza kuri Abel basa gute? Mwiza? We ntabyuzura umusore. Lego sont partagés biratandukanye. Uzi umukobwa mwiza uri umusore. Kuri Fani. Mwi minsi je twaraje imivuga butumwa ahantu igitego. Twarasenze turasenga twari mu gikorane haza umupasiteri ni wa undagira gutyo ugacugwa. Mugoje bijya ntibinkorako. Mu bintu yavuze aho hantu mperutse kuvyumvira mwi minsi. Yaravuze mu ijambo rimwe. Ndagibutse mwi minsi navuga telefone ndarigendera. Yaravuze ati yaramwatuye ko amajambo menshi Fani aca namubwira ati hari abantu bakuri hafi batumutagira ku isezerano ryawe irifo kuhindura abantu muri kumwe iryo jambo ryavuga imbere y'ishengero none wosanga ubu wosanga nari muri abo twaraganire byinshi kuri cyo kiganiro ca mbere ca Fani Lavin cyakozwe itariki 16 z'ukwezi kwa 5 2020 je nshaka manizo mu mugabo mwiza afisa amahera mbe Fani wo mugabo mwiza afisa amahera ntabakeneye canke aramufise barantombera nkabanki Fani muri make arakunda amahera ku mafaranga simfyina sinkunda brage ku mahera moya maraki 5 Fani ngayo ca nyamburira akazimangana arazitwaye nta kibazo Abel uwo munsi ndibuka cyazimye ibirofa kwe ndakiganira siye guhita ikigadi ntiyagisuye guhita ikiganiro muri azwi ku izina rya Beti yacavuga ati jewe kuvuro munsi ndazibije ibirofa yacazimya Behind stand nayo nkunda je behind stand nayo mazo imbaza muri film ko behind stand undi behind stand ibisha film uravye ingene tuba twarakinye film gacubira muri behind stand mu bakigaruka uzurakivugira ndagishikira uzurakivugira musanze muhiriwe aho reka tubyarira kubyikubijanye n'ibikorwa byiwe bishasha na YouTube yiwe nshasha cyo gihe bariko bavuga yuko yagize YouTube yiwe nshasha ashobora kuba bavanye nabi na Riva atatubaye ati no nuvuga ni bateshwe batevye ibintu bavuga sivyo je Mahmer avugwa siyo inkuru y'ukuri nuko jewe vraiment Chakambire decapotable agisubiremo iki decapotable ni gikinane ni imodoka decapotable ayo no muri filme yawe ni decapotable wabusanzwe kugira ikibazo cyo kugumiza ukiri umwana Abel agashima aragenda uwo munsi barahamagara abandi ngo barahamagara abandi burya rero umuhungu ntihigeze yeyumva amarushanwa mu Burundi ndayazi hari n'iryo nigeze kujamwo ibara rirangwana mbona baranampamagara nzi ko ngiye gutora agashime ngezeyo barondera izina bararibura kandi bampamagaye urumva iryo bara umuntu wamuhamagara yo mu Burundi vraiment vyiza reka dukore tugume duteza imbere igihugu cacu n'umuziki tuteza imbere twe turi ku gikorwa twirinde ivyo vy'ubushimwe biza biva ku ruhande bakakubwira ati ukina nk'umumaraya cyangwa indaya ugira indaya urumva kugira uhanura abantu amindaya gacikizwa mu nyuma ereka n'indaya ntiyamirike igira ibintu biteye isoni gusa hariho umwanya indaya ibitekanye mu gariyo Bonjour mesdames et messieurs, le fond de Buja Flavor, this is Step Media, channel of progress for this industry ya Buja Flavor. Cyakinyamakuru cyama kibazanira bishamuvuga muri industry ya Buja Flavor. Nkuko tuma tubikora reka tuanze dukengurukira Imana. Thank you God for everything you done for us. Hama dusura dukengurukira nabwo bakunzi ba Step Media kabiri gatanu indwi wherever you are ndawukunda cyane kandi big up sana kuri support wa mutwereka bituma dukora ibiganiro byinshi bigiye bitandukanye. Naho muri no misi gukora ibiganiro bigoye guys. Je sinzi ngira abayimfite bose baragiye muri Serbia. Hama rero bakunzi ba Step Media kabiri gatanu indwi uno munsi rero tugarutse muri ya systeme yacu nyene ya analyse ibiganiro tuza turakora tuvuga ku kintu cyacarabaye tuberekana ama preuve n'impamvu cyo bacarabaye hama mutahure kuko hari ibintu bimwe musanga mu byarabaye ntimutahure canke film usanga yarabaye ifilm yarabakozwe gute c'est pas les histoires ni kiganiro twa isemo kuri Step Media kuzo tubazanira every week ico kiganiro ntikizora kibura kuri Step Media kabiri gatanu indwi ndakubera ati rero uno munsi rero nzanye ni titre yagaragaye cyane kuri YouTube ye titre ivuga Abel na Fani cyangwa Fani na Abel urumva iyo titre ndazi mwarayibonye cyane kuri YouTube kuri Facebook wherever guhera mu mwaka wa nka 2021 nkuko 2021 cyane ho byaragaragaye gose 21 genre 22 kadufatire kuri 22 kuri 22 cyane Abel na Fani cyangwa Fani na Abel
aho kandi no munsi bisa niko bisa neza abantu bari muzi yuko hari urwango hagati yabo nizere yuko amajambo asa n'ayagabanutse ubu unye bimeze neza sana aho bigaragara yuko na Abel yagiye kuraba nuvuga aba jeune marié aribo Noraski hamwe na n'umufasoni wiwe ariwe Fanny Lavine rero no munsi rero nagarutse kugira ngo ndabagarukanira ibiganiro uko je nagenda nkorana nabo ibiganiro de le début ari byo ntaza kuvuga kuko ni vyinshi Abel twakorana ibiganiro byinshi mana yanje Fanny wewe ni byinshi kuri Step Media wewe ashingira sinzi urumva niyo mpamvu ndakubara ati rero nza kuvugamwo bike kugira ngo bikuru basi kugira ngo dufashanye mutahure neza trajectoire ya Fanny hamwe na Abel ivy'imbere kuko Abel wewe yatanguye gukina filme jewe ntaratangura naka kazi c'est sûr kujya ndamubaha cyane ujya ni legend kubwanje je no muvuga nka legend kuko umuntu wa kera ko nibuka Abel umunsi wa mbere duhura na Abel twahuriye mu gikorwa ca Kamikazi ico gihe hari muri 2018 ico gihe bazananye na Sabasi niyo musi wa mbere mbona Abel sinanda muziko ari we yitwa Abel niyo musi wa mbere mbona Sabasi nanzi ko ari we yitwa Sabasi ariko Kamikazi we twari dusanzwe twizana ko hari ibikorwa twakorana ico gihe ibikorwa vyo muri ishusho ico gihe ndibuka ko nari umuntu mfata itara Jobiri ari mu kameramani n'abandi twakorana nyene ya ico gihe ariko ndakubwira ati rero ico gihe niyo nabona Abel musi wa mbere mbona Abel Nduwayo mbona Sabasi ariko Kamikazi twarusanze tumenyanye rero umugabo mu bikorwa rero vya Buja Hit ntangwe gukora rero akazi kanje bien ari mu bantu ba mbere nakoresha ikiganiro ngira bari umuntu wa gatatu cyangwa wa kane Abel nakoresha ntanguye uje mu kazi ka Buja Hit ko je ntangura kano kazi ko kuri YouTube nagatanguye muri 2019 mu kwezi k'umunani nkuko genre mugabo Abel ari mu bantu ba mbere kuko nibuka ikiganiro ciwe ca mbere twakoranye na Abel Nduwayo cyari itariki 19 z'ukwezi kw'icenda 2019 nyene aho twako tuyaga kuvyerekeye ubuzima bwiwe bw'ico gihe siki araza kwacishamo aka video twamusanziwe urumva twamusanziwe ico gihe ndamubaza kuvyerekeye umwana wiwe mvugana na Abel ndamubaza kuvyerekeye inzu yiwe Jacques n'ikiganiro twavuga ati katumubaze kuvyerekeye ubuzima bwiwe rero ico gihe ndibuka Abel yarameze nk'utwishura neza byaragenze neza aratubarira kuvyerekeye inzu apanze c'est pas ukuntu byari bimeze hano yarabaye inzu ko yari gwiwe cyangwa utari gwiwe ndibuka ico gihe yaraduhaye n'uburenganzira ngo kuvugana nuvuga n'umuvyeyi w'abana biwe nuvuga ari we mugore wiwe ico gihe twaravuganye umugore we turamubaza tubarira yuko we adafise ikibazo turamubaza ko yoba vyakira gute kuba umugabo wiwe akina amareresi uko arazi ko umuntu akina amareresi kenshi usanga bamukora ko bakamugira ko ibintu kuko ni si bose basupporta yuko abagabo babo cyangwa abagore babo baja mu bintu by'amareresi akubwira ati je ugiye muri ibi bintu zaduhagarika kubera simba nzi n'ivyabakurikiye mu nyuma rero umugore wa Abel twaravuganye aratubarira ati je vraiment mba nzi ko ari mu kazi biba bimeze neza sana nibijanye na filime nyene kandi bazonyerekana nakunze umukobwa navuye ruguru nkenya ariko mu nyuma muri n'umudemo umwe mwiza gose ariko ni ntuze nuvuga abiti nakazi umudemo mwiza kuri Abel abasa gute mwiza we ntabyuzura umusore lego son partage biratandukanye uzi umukobwa mwiza uri umusore jewe zava mbwira nze kugufasha reko kuraba batubwira basi nka nze ya bibiri aho uvuga ati ndabira ku mukobwa mwiza abasa nk'ujya mugore wanje wabonye niyo mudamu mwiza ikiganiro ca kabiri twakoranye na Abel cabaye itariki 6 z'ukwezi kwa gatatu 2020 urumva ivyo biganiro bose ndiko ndavuga nivyo nakoreye muri Buja Hit urumva turiko tumubaza ku impamvu bakunze kumuha amahol yo gusimba ingo cyane urumva no muri filme y'ico gihe filme ya Kindaza bakinyi bamukumwakurikiranye ibikorwa vya Abel cyane vya kera ari filme yakinye yitwa Samia mbari Samia urumva bamuhaye hole yo kurenga ibigo nyene urumva ndibuka ico gihe naciye ndanamubaza ko atoba abikora no mu buzima busanzwe kuko kenshi urazi bijya bintu by'amafilme turakoze kwibaza ati mbega uyu muntu ibi bintu abikina gucyanye beski mu buzima busanzwe bimeze gute iyo basimba ingo kwa kundi nyene ya system nyene ndibuka inyishu yampaye aduhariye ngo jinshura gusimba ingo kwera ko ndakunda umugore wanje cyane ico gihe ndibuka yuko yaratwishuye yari yadusanze mu rugo rwa Buja Hit muri studio ya Buja Hit yaratwishuye atubara ati beni je ushura gusimba ngo kwera ndakunda umugore wanje cyane ariko ikindi kibazo tubwibaza ati mbega mu buzima busanzwe burya ni ngombwa bijya bintu umuntu akina muri filme mu buzima busanzwe ababikora ni ngombwa babikora ku burundi ruhande abantu ngira turihenda cyane kuko haje umuntu ariko arakina filme je kubganje kuronda bibona nabandi kumbere igice kinini barabona yuko umuntu bari ko ari mu kazi bari ko aratanga message kuko ategezwa kubiviva kwa kundi nyene muga kindi kibazo cyatubaza ati none uyu muntu kuri kiba baba mu ibi binyene nta bindi binashoboye kwa toujours ni binyene pourquoi hein kubera iki Abel bagomba mu amarole soit
n'abagore mu gitanda c'est pas les histoires kubera kinone abaguma mu izo role zimenze gucyonye ariko kurundi ruhande ugasanga jewe hari gihe usanga nkinzi gukina film yo kwica abantu urumva abasanga muri film ndi mumesha cyangwa ugasanga nzi gukina ndi pasteur urumva ugasanga rero iyo habaye film hakene umuntu nkuye kesho usanga ngumangaragara ariko kurundi ruhande uri umusinyasti wa vrai kubwanje ku rugenda bibona il faut ko umenya role zose il faut kumenya nuvuga kwa actinga mu ma categorie menshi agiye atandukanye ukinura umusuma vraiment haonye uburi nuvuga bakunze kuvuga ngo mu polyvalent muri vyose ja njye ne novuga kurundi ruhande je mvuga ati nkuno classe nk'umusinyasti wa bien il faut ko umenya gukina byinshi ntugume muri bya bindi nyene toujours ni ibi non pour moi je mbona umenga umuntu yokina byinshi bigiye bitandukanye kigerera bera tubarira ati sishobora gusimba ingo kwera yuko ndafise umugore wanje ankunda kandi turazi neza yuko iyo umugabo avuze ko akunda umugore wiwe abakoze ikorwa cy'Imana kandi abakigaragaje imbere y'abantu kwera yuko Imana iye twoblige gukunda abagore bacu cyane cyane nikumvugira abagabo gukunda umugore wawe nawe akagira kakakubaha rero umugabo yakunze umugore niko umugore wiwe nawe nyine abayamwubashe yego sometimes irashoboka gasanga umugabo yakunze umugore ugasanga umugore namwubaha ariko kurundi ruhande ku ruhande rwiwe we aba yabikoze neza kandi big up sana Abel Kunduwayo aho ugeze vraiment na famille yawe ni fresh sana kandi vraiment twenshi utubera nuvuga nka mukuru wacu nka mutama wacu natwebwe tuzakurikiza inzira yawe wakoresheje nuvuga mu kugira urugo gwiza ukanakuza nuvuga n'abana urabana naho bageze ibintu bimeze neza sana urinze ugera hajyanye benshi batabarahashika big up sana bro yes kiganiro ca gatatu twagikoze itariki zitanu n'ukwezi kwa 10 2020 cyari ikiganiro ko tuyaga kuvyerekeye filme yabo bari basohoye ebana y'ibicocoro guys kwa niba vrai star babandi nyene uzi yari filme bise Urugendo yari filme bari kumwe na Fanny Lavine urumva yari filme ari kumwe n'aba Sabas yari filme ari kumwe n'aba Happy River n'abandi benshi bamwe muzi cyane nk'ibihanganye nga muri filme cyane z'amazina nyine agomagaruka cyane dukunze no gukoresha ibiganiro byinshi murabizi yari filme iryoshe cyane yari filme mu munsi novuga mu minsi ngahe yari maze kwiza 200 bungera maze no kwiza umuriyo no ma views muragenda muyirabe ngere kuri YouTube ya Ben Duwar ndakubwira ati iyo filme vraiment yari filme iryoshe mu mwanya muto yarakubise views nyinshi nibagimenga harimo n'abanyarwanda bayikinye mu filme urumva yari filme iryoshe guys ni filme yari iryoshe ni filme yadugije umuntu yitwa Ben Duwar ni filme yadugije filme ndundi yano iwacu ya Desa 57 novuga filme ndundi za hano iwacu vraiment ico gende buka abantu bose bari kugevuga ati vraiment iyi filme vraiment banacheza ku fresh sana niyo kijo gihe vraiment ibintu byari bimeze neza sana aho twavuga ati ibintu byo bandanya gucyanye twogera kure kandi urabona ko byabandanyije aho tugeze vraiment aho usigaye ubona mu kinyoma reresi mubona mu pancarte aho usigaye ubona mu kinyoma reresi tubona burira indege nijyo niterambere aho usigaye ubona mu kinyoma reresi bamwivita kuja gukina mu Rwanda aho kera twe nitutwaje kubaronda ariko ubunyi basigaye babahamagara bakaja gukina aho usigaye tubona haba ama conference nuvuga bakabaha ama invitation gati namwe bwe nimuze iyo conference turabifuza murazi la dernièrement baragiye bakinyoma reresi benshi mu gihugu cy'u Rwanda ndakubera ati rero barabibandanyije byabine ko ndakubera ati iyo babibandanye kwijyo gihe twabivuga byari kudushikana ku byaradushikanyije kuri nubwo bagati ati rero barabibandanyije kandi urako byakoretse neza cyane kandi urabona ko byagenzereza kasike abashiramo ka video ico gihe bari bazananye muri studio novuga za Bujahid yari Abel Duwayo ari kumwe na Happy River bari kwatubarira kuvyerekeye filme aho ndibukana ko ndamubaza Abel kuvyerekeye novuga imodoka bakoresheje muri iyo filme imodoka y'ubwoko bwa Decapotable ya bleu aho cyamunaniye kuvuga mu cyongereza sinovuga ngo nzojana filme muri Nigeria ntaho ndishobora no kujo nkaca nzimirirayo canke iki numvise bona baja filmason ngo baca muri Nigeria nivyo ni inkuru naho ze no ntabyo nzi kwibaho mugo ndayumva bayivuga je bifesi naho navuga ndabikunda ariko nabyibagiye none ndabikunda nkiguma numviriza RFM ngo yo zigizaga bifesi and fro zigizaga iya Ndesi nkundi munyenga w'indege oya je ndatinya kugenda mu ndege buryo umbona kugenda mu runtu ruri mu kirere udakora hasi jewe ndumva ko ari problem n'ubu je nta tike indege ndari hanje gutembera hanze kandi sinubara yo kuyirira mugo kubera ubwo banifitiye ngenda n'umuduga ngenda nico genda rabi ibiti iki ndabimisozi byose mugo ndi hejuru je kuruntu ruri mu kirere kujya no kwizera umuzungu karenza amani nukwizera birenze ego umunsi natimvye ugira ko aroga ngani atayishime ko atayuka atayishime je ega nayo yabonye none ga yarayambaye yari wewe igikuru ugarukirizaje wabonye none kuri yumvira handi kuvuza Behind stand nayo nkunda je behind stand nayo murazo imbaza muri film ko behind stand
ubundi behind stand ibisha filime uravye ingene tuba twarakinye filime gacubira muri behind stand wakigaruka uzurakimvugira ndagishikira uzurakimvugira aho mu nyuma duje ikigano tukirekuye ico gihe hari yavumye umugabo yitwa Jisho ako ka video baragakase karasirikira mu bantu baravuga ati uyu mugabo ntiyaciye ku ntebe y'ishure mugabo ashobora kunanirwa no kuvuga decapotable vraiment ari umupapa nkujya basi nimba tababizi abana biyo babimufasha ndazi abana biyo barabatweye ku ishure ndibuka ico gihe Abel twaramukurikiye mu nyuma tumusanga mu rugiwe turanakimubaza reka kwanza CK abashiremo iyo interview ya 2020 mu nyuma cyanda bagaruka kuri iyo interview twakoranye na Abel tumusanze mu rugiwe tumbaza kuri ico kibazo nakajambo gakunze kumugora cyane Abel kuvuga nshakambwire decapotable agisubiremo iki decapotable ni gikinane ni imodoka ya decapotable ari no muri filme yawe ni decapotable decapotable wabusanzwe kugira ikibazo cyo kugumiza ukiri umwana Abel kugimiza ivyo no bibaza nka mama yamboye nkiri muto ko ntavyo nabonye je kiganiro rero gikurikira cyabaye itariki 7 z'ukwezi kwa mbere 2021 icyari giheruka twakoranye cyari cyabaye itariki 5 z'ukwezi kwa 10 2020 rero ico kiganiro cha 2021 nari nje ndamubaje cyakibaza ati Abel none kuri ko twakoranye kiganiro ndakubaza kuvyerekeye decapotable kirakunanira kubaza kirakunanira kuvuga abantu baragutwenga ngo ntuciye ku ntebe y'ishure c'est pas les histoires ko tazi kuvuga ibiki nibiki ati ikintu yanyishuye yambaye ati none naniwe no kuvuga decapotable ari gifaransa naniwe no kuvuga decapotable ari gifaransa kwanda reka ndakivuge neza arakivuga urumva ati je ndakizi kukivuga mugabo aca tubarira ati akabigize kabizi ni Kabera Nduwaye umva yabikoze abizi mbwa kuri ndi ruhande yavuga ati jyajya no nkinisha abantu ubwenge bwabo kwenda kwereka abantu kuntu bameze ikindi kibazo acavuga ati none naniwe no kuvuga decapotable ari gifaransa ntazi kamenya kukivuga mu kirundi nkavuga ati jya ni imodoka kibazo kiri he izo complain guys muze muzigabanye ngira ko ndababarira ati iyo umuntu ubona ko yakasuye yavuze igifaransa akivugana cyangwa icyongereza poko mu mutwenga erega ururimi rurashobora kugira rukanyerera hakaba erreur de vitesse mu kanwa hama mu nyuma cy'ababarira ati zimi ivyo birofa rero je burya nabigize ndabiyizi ni Abel Nduwayo hari kuri uwo munsi rero yaradutwengeje sana guys uwo munsi ndibuka Abel yaradutwengeje kiganiro cyari kiryoshe tiki araza kwashira bako ka video ndazi maraza kutwenga namwe Abel yaradutwengeje aho uri hose vraiment wubahwe ico gihe watumye ngira imisi yanje yongerekana yo kubaho uwo munsi naratwenze ndibagira ko ndi mu kiganiro ico gihe ndibuka araduteye inkuru ibisanga byamubaye ico gihe ndibuka target yari kumubaza ico kibazo cyerekeye ico kuntu yari yakasuye biramba kukuntu yari yabigize abiza amama maragira ama commentaire maremare hanyuma nca ndamubaza no kubijanye lancement officiel yiwe yari ico gihe filme y'indirimbo yiwe yari yise uri vyose ndamubaza ati buheruka wari waduhaye nuvuga urugendo naho uduhaye uri vyose gati kubera iki uri vyose adusigura neza yuko uri vyose Imana yari vyose nkoresheje umwanya rero ico gihe ndababarira ati rero Abel mu kudutera inkora tubarira ati Beni burya jewe narahuye n'ibibazo byinshi yarabivuga nyeje birananwengeje tuje narahuye n'ibibazo byinshi cyane muri filime zacu burya ikariyere yacu ndi atari atubwira ati je narigeze kuba nominate je narigeze kuba mpamagagwa nje gutora agashimwe duvuga awards mpamagagwa mu higanwa ngo riraho ntavuze ico gihe ntagiye yavuze hari muri 2021 ariko sinzi iki gihe byari byabereye tuzomurondera Abel ugiye ngo tubibaze neza abati je burya darahamagawe mvuga ati bana wewe kujya bakundi nyene umuntu aziko azoka gobwa agashimwe baramubara ati so ari abantu bakubari ati bien avuze kubuza agashimwe kawe uniwe watsindiye kano gashimwe rero arahamagagwa mu bantu baza guhabwa nyagashimwe aragenda uwo munsi barahamagara abandi ngo barahamagara abandi burya rero muhungu ntihigeze yeyumva aragenda arabaza ati mbega je ko arizi ko zaguhabwa agashimwe bitugare ko niyumva bitugare baramubwira ati burya rero buze wereka tukurabe kuri liste bararaba kuri liste ngo ntibamubona kiwe gashari ibintu bimbaye kuri ibi kurumva yaratubariye ati rero ngo aramashonwa yo nga mu Burundi ngo ibara ngo aramarushanyo nga mu Burundi ngo ibara ryaramugwanye ngo hari umunsi bigeze kuba bamuhamagara yagize imbere baramubwira ati burya rero kuri liste nturiko ubantu baza guhabwa agashimwe nturiko urumva byaramuciye intege mu Rundi reka kuri radio video ariko aradutwenza kuri uwo munsi ni uri vyose ico kintu nta birebire no kivuga Imana ni vyose mucho ati God is everything Mungu ndo kila kitu bana really saying
ndo kila kitu. Abajene bize rero abajene bashasha turagoba ivyongereza batuzanamo hazogira igihe usange n'ikirundi cacu kiko kiragenda Ndo kila kitu basi kwa Kiswahili. garazere fe je nawe nyuko nyenda bereke yuko je hose nda vraiment je hose kandi je ndafatisha simpusha muri filime ndakora fresh mu muziki nkoze ndarekura iyi video muri 2020 ndazi nizike zizoyicako yeah umusani ni mu mutwe ubwo rero ndiwe kuba umusani simpaka kuririmba ndagukunda mukobwa ndagukunda baby ugenda neza pampa yeah ndagashireko nama ndi cool mengo mranumva babivuga nako naraka buya kumva ibinyamakuru byanyu keshi biradufasha utuntu bituma tugenda twiga nkako kantu kwa muri cool narakumvise yeah kujanye amarushanwa mu Burundi ndayazi hari n'iryo nigeze kujamwo ibara rirangwana mbona baranampamagara nzi ko ngiye gutora agashime ngezeyo barondera izina bararibura kandi bampamagaye urumva iryo bara umuntu wampamagara uri mu Burundi vraiment vyiza reka dukore tugume duteza imbere igihugu cacu n'umuziki tuteza imbere twe turi ku gikorwa twirinde ivyo vy'ubushimwe bayiza biva ku ruhande Ikiganiro ca nyuma catumye Abel azinya ivyo birofu cyari ikiganiro cha 2022 ukwezi kwa mbere itariki 21 hari 2021 janvier 2022 Abel uwo munsi ndibuka cyazimye ibirofa kwe ikiganiro asiye guhita ikiganiro ntiyagisuye guhita ikiganiro muri azwi ku izina rya Abel yacavuga ati jewe kuvura munsi ndazibije ibirofa yaciye amatara n'amazi byose arugara n'inzira twacamwe duhuriyemwe yaje yihindura gira sinzi kwete urumva ico gihe ariko guys je bujya ndakunda Abel ndwayica Abel ndamukunda kuko n'umuntu je ndakunda umuntu atwenza abafana banje iyo tugiye gukora ikiganiro akantwengereza abantu uwo muntu vraiment ndamwubaha cyane niyo mpamvu ngiye kugira ingufu uko bishoboka kose no mwaka dukorana ikiganiro na Abel ndwaye kubera kuva 2021 umva 2020 yose yaraheze hari janvier wibaze umuntu akubugarira amatara n'amazi muri janvier yose irahera février gushika umwaka wose urahera tuja muri 2023 umwaka nuheze turagiye 2023 iraheze imyaka ibiri wibaze 2 ans Abel waranyugariye amatara n'amazi ubunye zisi ntuzi aho mvoma ntuzi ko bigenda gute kandi ari wo muntu wa mbere twatangwe dukanira ibiganiro neza vraiment ucunzimbira ko birofa vraiment utuvuga ati ari ndazimije ibirofa je sizosubira gukora ikiganiro kajya gahungu terabonye ibintu kankoreye none Abel je nakoze iki Abel je ndagukunda wewe ndagufata nka grand frère wewe kwanza ngira wewe je sindi kurundi ruhande ngira abo bana papa ko urakuze cyane uraransumbye ibi bintu wowe bitanguye jewe ntaratangura naka kazi hama wowe ucunzimbira ko birofa vraiment kandi uzukunda uta vraiment Abel so fresh bro so fresh kandi je tuzokorana ikiganiro ndabizi ko bizogenda neza sana bwana Abel je te respecte vraiment mugabo na wanzimirije ibirofa vraiment il faut ko vraiment subira kandi uvyatse basi ati ivyo birofa subire gukora basi sivyo none geso umusi rero Abel ndwaye twamusanze mu rugiwe ndibuka twari duhagaze yari yambaye umupira w'ijya company yiwe GLFL ni G yitwa gute sike y'ijya company yiwe ndayibagiye urumva ico gihe G5 sike merci ico gihe ndibuka twari dukoze ikiganiro duhagaze imbere y'umuduga wiwe yaragifise ijya wishi ya blanc mais je me souviens bien turi mu rupango rwiwe twarakoze ikiganiro na Abel ndwaye vraiment ikiganiro kijuse sana ikiganiro kimwe impanuro nyinshi sana ariko kavuga ku byerekeye aba diaspora bakurikirana amafilme yabo baza muri kuraba filme za ndundi kugira ngo birobere udufi birobere babakobwa bakunza kuza kwiparika babakobwa usanga babaje kwidandaza muri filme abatazi kimuzanye akabazanye na objectif yo kwidandaza ico gihe nibuka yuko Abel ndwayo naramubaje no ku kibazo cyariko kiravugwa ngo muri iyo minsi aho havugwa nuvuga ama rumeur avuga yuko we na mugenzi we Fanny Lavine naniyo kintu nshaka ko duhagararira ko cyane kuri no munsi ko badacana waka ico gihe hari amakuru avugwa yuko Abel ndwayo na Fanny Lavine amakuru atari meza yuko ico gihe bacana waka muri make mu kirundi ciza nibavugana nibumvikana je rero bikantera amatsiko bikantera ibibazo ati none Abel ndabuzi ko ari umuntu wa Fanny ndazi ko ari umuntu wa Abel ndazi ko ari aba brother and sister n'abagenzi n'abantu bakundana muri filme bimeze neza sana ariko kubera iki batumvikana kubera iki batuhuza mbwa kurindi ruhande tuvuganye inboxing habona umenga abantu ntibashaka kubivuga ati okay muraze kubivuga rero
reka rero ndabatware kuri media ndabatwara kuri media ico gihe nakora kuri Buja Hits ndamusanga Abel Nduwayo mu rugiwe aho namubaza impamvu batakibona na Fani tukibabona kandi cyane ko bahavugwa ko batumvikana nibwo ico gihe Abel yambari ati muraza kwikurana video sike araza kwibashiriramwo yambari ati burya Beni umuntu arashobora kuba agendana n'abandi bantu urumva ngo dusubire impamvu ngo umuntu arashobora kuba afise abantu yamana urumva afise abantu yamana akagendana n'abandi bantu ni nkuko na jewe nshobora kuba afise abandi bantu ntibisigura ko misyo tuzokwamana dukwegana tuba turi kumwe mu bikorwa byose urumva aramana karorero mu bintu byinshi acambarira ati je nibaza yuko Fani kuba yarateye imbere kuko ari abantu batera imbere akavuga ati burya rero ndateye imbere ndabona umenga sike ariko aransubiza inyuma reka ndamurekane na sike urumva rero Abel yambari yaciste kumbari ati rero burya ari umuntu ashobora kuvuga ati je ndateye imbere Fani ngo yari yarateye imbere ico gihe akavuga ati burya ngumwe ngenanye na Abel nta musize c'est pas bien il faut comme ndabe ko mpindura abagenzi umugani wa Abel ko abivuga ico gihe aratubari ati ico gihe ndibuka kandi hari umunsi twageze no kuja muvuga mu masengesho kweri ewa ngo ari mu mwuka nyene gisirimba baza bumva nyene umudadi wa bafana avuga ati ngo burya Fani ifoko nguhindura ngo abagenzi ngo ari abantu ngo mugendana batuma ngo iterambere ryawe ritagenda neza Abel ico gihe ndibuka cyambarira ati kumbure wosanga muri abo bantu batuma iterambere rya Fani la ville jewe ndimo niyo mpamvu je préférer d'écarter je préférer kuyigiza ku ruhande kugira ngo simbuze iterambere ry'abandi urumva yaravuze muri ico kiganiro yaravuze ibintu byinshi cyane arasigura ara ukuntu babanye sike bashira mu video je kumbure no sanga hari byo nibagiye kuri kiganiro shakera guys 2022 Nchakera kishike bashira mu interview abagabo nidushima shaka kugira idemo nziza gute umubona izindi zishushe Gumura abandi nta mukobwa w'icuku uzobona azana inoti wawe umukobwa w'icuki kumusaronderwa n'abahungu nka vene none azokuzanira azokurondera we gute bwa ariko wa muntu nyene abona amasura tuvugije ukuri aro harayabarenze harayari moyenne hariyo nayo mengo ni pirate ni nkuko baheze imyisi tutabonana hari abandi wari kumwe nabo rero nimba je tutamana na Fani arafise abandi bamana kishi none sibyo kandi na jewe ndafise abandi twamana kishi kandi je kutamana na Fani ntaco nahombye amajambo nakubwiye ngitangura muri iyi si turabayeho urashobora gutera imbere ukagumura uko wari hari n'undi ateye imbere abubundi hari umuntu ateye imbere ahindura n'abagenzi kandi aho ndakwishuye ndahejeje Sabasi nawe nyene nuko nyene Sabasi turi kumwe najera mpamagaye ndamufasha sinema turi kumwe bimeze neza cyane ngira ntaratera imbere kubera ko ushaka kwivyimbya ngo warateye imbere yewe mbe uteye imbere je nimba nteye imbere wenda gutunze wewe ujya kubera jewe bagice ko mwibarabara bagenda n'amaguru cyane ikinga bajya kubera wewe uteye imbere tera imbere we nabi wawe unezegwe sava nko kuri Fani mwi misi je twaraje imivuga butumwa ahantu Gitega twarasenze turasenga twari mu gikorane haza umupasiteri ni wawe ndagira gutyo ugacugwa mugo je bijya ntibinkorako mu bintu yavuze aho hantu mperutse kuvyumvira mwi misi yaravuze mu ijambo rimwe ndagibutse mwi misi navuga telefone ndarigende yaravuze ati yaramwatuye ko amajambo menshi Fani aca namubwira ati hari abantu bakuri hafi batuma utagira kwisezerano ryawe irifo kuhindura abantu muri kumwe iryo jambo ryavuga imbere y'ishengero abantu rero bari mwe none wosanga nari muri abo abantu benshi ntibaza muri filime ko bayikunda ahubwo bareke dupambane twe turayikunda twe dushira mu buryo bwacu kandi tutabugarukana sivyo ariko hari abandi baza na cyane kinyereka ko atari gukunda sinema abantu badusaba kuja muri sinema nka 99% n'abakobwa kubera ko abakobwa rero barabona ati hajya niho nzomenyekana hajya niho nzohura no mu diaspora kuko tutabeshanye hari aba diaspora bafise ingeso ndabivuze bafise ingeso yo kuza mu kuraba sinema zacu agamije kuraba idemo Yes rero bakoze za step ya 7 maze mwavyumvise ico gihe rero Abel ico kiganiro kimaze gusohoka mugenzi we Fani la ville nawe nyene aciye atako aramwishura biraba birebire Abel acavuga ati jewe kuva nitwabera Nduwayo kuva no munsi je ndazimije ibirofu ku muntu yitwa ibiganiro vya Beni je ndazimije ibirofu Abel nyasi yo kuduha ikiganiro kandi mukurikiranye ikiganiro gasi je sinabajije nabi je narabajije neza kugira ngo dutorere umuti kibazo bari bafitaniye mugabo urumva
byaciye biba birebire ni bya bindi nyene iyo umuntu ukundanye n'uwundi mwumvikana cyane izo birabe ni ufise mukuru wawe cyangwa mutoyi wamwumvikana mu rugo mukundanye cyane muguma mushwana every time kuko akubwira ati ubugerageza kumubwira ati dukora ibi dukora mwese ubushaka gufasha mugenzi wa no nuko rukunye no gira ukuntu rero iyo muguma hazamo za force zibiri kenshi usanga muko muragira kandi mwe mwese usanga kenshi usanga muko murashwana kandi rero mwe mwese mucu usanga kenshi mwese mufise raison usanga kurundi ruhande avuga ati no wewe ukora gutya anyu no ukora gutya ko urukura mu propose kugira ngo akore vyiza abe ari kwa kundi nyine nawe muri ya hit nyene muri wa mwanya mwiza cyane rero usanga rero Fanny na Abel kumbure bari bakundanye cyane novuga ku ruhande rwa film novuga brother and sister rero hacaba mu gukorana ko kw'amajambo bamwe ngo mu Rwanda bamwe kunukunuku les histoires nyinshi kandi bimvize ibintu bapfuye guys ni ibintu by'uburofu ivya bini nyene z'ivyo birofu urumva ni birofa nyene ibintu bije ni kubganye niko no byita mugabo kurundi ruhande mu nyuma Imana yarabikoze urabona yuko mugabo vyamaze imyaka myinshi depuis 2022 bakabiye kumvikana 2024 shay Imana kweri yari yavuze ati kwanza banza ko mwikosora ariko kurundi ruhande je kubganje nuvuga ko atagwanko ngo ari rurimo kuko yaba ruri mu gwanko Fanny yo bagiye mu bintu vya Abel urazi ko yamaja mu bintu vya Abel niyo ja mu bintu vya Fanny urazi ko Abel yamaja mu bintu vya Fanny no kuri mariage twaramubonye reka sike kumbere azobashiramo ama video nimba zoboneka kurundi ruhande urabona yuko batigeze bapfa vya bintu kugati y'umuntu rero mukundanye cyane ntazibana nziza kumanya amahembe n'umugore n'umugabo mu rugo barashwana gusa hariho faso ubutandukanye gushwana kw'abantu harugiye ushwana nabi mugakubitana ingumu mugasanga mu créer ya mur ituma yuko utazosubira kurondera wa muntu ariko bo urumva ko bashwanye bavuga ati naho dushwana umuntu ndaze je nzomurondera kandi urabona ko vyaciye bigaragara ubu n'umunsi bararonderanye urabona ko no munsi Abel Nduwayo yaragiye mu rugo rushasha rwa Noras kamwe na Fanny Lavine ni ibintu bisa neza sana ndakubwira ati rero kubganje nagomye ndabasigure neza yuko même si naho mwabonye ry'amajambo même si naho mwabonye bakomana amahebe même si naho mwabonye yuko bashwanye biratukombera bananatukana ibintu tuvugira no kuri step major guys ndakubarira ati rero ntagwanko gwa ruririmwe ni vya bintu umuntu atwawe n'agashavu gati none uyu n'umugenzi wanje uyu n'umuntu yarakwiye kumproteja uyu n'umuntu yarakwiye kumvugira kubera iki none ariko aramvuga kunukunuku mbwa kurundi ruhande je kubganje novuga ati ntagwanko gwa ruririmwe hanyuma mu nyuma baca bazimye ibyo birofa ibintu bica birahera ubu unye ni peace and love tugenda kurire kuri Fanny Lavine ikiganiro ca mbere twakoranye na Fanny Lavine hari tariki 16 z'ukwezi kwa gatanu 2020 ico gihe twariko tuyaga kubijanye na filme yiwe yariko yari yasohoye agaragara nk'amahasi n'abantu babiri ntihasagiwe ico gihe twibuka yuko umuntu yimufashije iyo filme n'umuvyeyi wo muri filme ari we Happy Riva ico gihe n'umuntu yamufasha ibyerekeye amafilme ico gihe nibukana nako ga filme kagaragara no kuri YouTube channel yitwa Karorero Film ariyo YouTube channel je nibaza ko ico gihe yari ya Fanny Lavine je kubganje ndabari ati rero twaravuganye byinshi na Fanny Lavine no musi ko tuvugana kuri trajectoire ya Fanny hamwe na Abel gushikaho bigeze no munsi bakaba bumvikana cyangwa kabimeze gute getse rero ico gihe turibuka rero tubarira kuvyerekeye ukuntu asanzwe yabaye mu buzima bugoye ukuntu ashobora kuba akora kajya kazi yara twamusanzemo ico gihe twamusanze ariko aradandaza ahantu z'impuzu atubarira yuko jewe ukuntu nkunda amafaranga nizi nambaye duhuye n'umuntu ndashobora kuzikura nkazimuhereza ariko ntiyagomvye kuvuga yuko ko yozikura abantu bakazitwara no nivyo navuga ati duhuye n'umuntu agashima impuzu nambaye ndashobora gutaha muhira nkambara izindi nkazimushiriza onye bayashimye hanyuma akama amahera tugaheza bikagenda neza sana ndakubara ati rero mukunzi wa Step Media kuri 5 indwi ico gihe twaraze na Fanny Lavine ibintu byinshi cyane turibuka ico gihe atubwira ko akunda amafaranga adafina ntakunda blague ku noti urumva abagabo bafise amafaranga ico gihe baramurondera akabanga aranatubwira ko afise indoto nyinshi cyane aranatubwira yuko yifuza kuzofasha abana batishoboye afise indoto yuko navuga abandi bantu vuga yokina filme ku buryo ico gihe yokina filme ku buryo umuntu wese amubonye muri interview avuga ati je ndifuza kuba nka Fanny Lavine umuntu wese amubonye muri interview avuga ati je ndifuza kuba nka naka rero atubwira ati rero kandi yuko ari abantu baja muri filme kumbure bagiye mu byo kwiparika hari n'abandi bagenda muri filme mu vyerekeye muri sens yo kugira iki muri sens yo ku yo gutanga message muri filme ndakubara ati rero mukunzi wa Step Media kuri 5 indwi twaraganire vyinshi kuri ico kiganiro ca mbere ca Fanny Lavine cyakozwe itariki 16 z'ukwezi kwa gatanu 2020 je nshaka manizo mu mugabo mwiza afisa amahera mbe Fanny wo mugabo mwiza afisa amahera ntabakeneye canke aramufise barantombera nkabanki Fanny muri make arakunda amahera yego wabitanga ukiri muto
muri jewe ndavyumvamo ku mafaranga simfyina sinkunda brage ku mahera Kamuhaye amarayika 5 fani ngayo yoca nyamburira akazimangana narazitwaye. nta kibazo ikiganiro cya kabiri twamusanze muhiriwe aho reka tubyarira kubijanye n'ibikorwa byiwe bishasha na YouTube yiwe nshasha ico gihe bari kubavuga yuko yagize YouTube yiwe nshasha ashobora kuba bavanye nabi na Riva atatubaye ati no nuvuga ni batishwe bateye ivyo bintu bavuga sivyo ja Mahmer avugwa siyo inkuru y'ukuri nuko jewe vraiment kuba yari ati umwana arakura umuvyeyi akamusohora niyo mpamvu rakuga ati ico gihe atubariye yuko yasohotse yagize YouTube yiwe hari tariki 15 z'ukwezi kwindi 2020 aho ariko atubarira yuko yagize YouTube yiwe nshasha kandi batavanye nabi nuvuga n'umuntu yari yamufashije ico gihe atubarira kandi nuko iyo vya career ya Fani kuri iwe byaja kuri YouTube yiwe ico gihe yitwa Karoro Film aho yatubariye yuko Riva ari umuvyeyi wiwe muri film bakakubwira ati ukina nk'umumaraya cyangwa y'indaya ugire nk'indaya urumva kugira uhanura abantu amindaya gacikizwa mu nyuma erega n'indaya ntiyamirike igira ibintu biteye isoni gusa hariho umwe nyindaye ibitekanye mu gariyo ego niba yatange vraiment jewe nkori y'amasaha 5 ndabaretse rero umukunzi wa Step Media kwa 5 indwi ibintu bimeze neza sana ntuze ujije umuntu ngo nuko wabonye bari ngo ariko araterana amajambo cyangwa nuko wabonye ngo ujya ntumvikana n'ujya burya ikintu cyose uzobona uko abantu bari kwarashwana uzo wicare hasi kurikirane ubaze neza kumbura uzosanga ari ibintu byinshi utazi byikije inyuma c'est pour cela ndakubariye ati rero ari ibintu bimwe utoshika utoshika uvuga ati ibi bimenze ukuntu Fani wari mu makosa Abel wari mu makosa no bashwanye bibaza ibyo bashwanye avuga ati ababifana babisangiye barafite ibyo babasangiye niyo c'est pour cela bashwanye niyo mpamvu ndakubariye ati rero tudakwiye kwinjira mu bintu vy'umuntu uyobona barako bari bashwanye ngo babishize ku karubanda kurundi ruhande mu basengere gusa bumvikane bigende neza cyane kandi turabona yuko ababikurikije byaragenze neza cyane urabona yuko après iminsi bace baje hamwe barumvikana ibintu bimeze neza cyane tugaragara tubona yuko nuvuga Abel Nduwayo agiye kuraba urugo rushasha rwa Fani Lavine hamwe na Noras ndakoya ati umukunzi wa Step Media objectif ya kino kiganiro ndakoya ati rero ni vya bintu nakubwira ati barashwanye objectif ya kino kiganiro barashwanye ariko barashwanye ntagwango ngo rurimo hagati rero ukazobona abantu ko barashwana ahubwo ko kurundi ruhande wowe uzoje hagati uvuga ati mbega abantu bapfiki nibiki ntujemwe muri baba niko ari abantu benshi ndazi bace batabuntu barajamo baratamajambo baravuga ibintu byinshi baravuga nibidakenewe baravuga ibintu byinshi sana baravuga nibidakenewe byinshi baravuga n'ibintu byinshi bitagira n'akamaro ariko kurundi ruhande urabona yuko haci haba kuzimya ibyo birofa ibintu birahera biragenda neza barumvikana bimeze neza sana none ko barati rero ejo nagiye ejo ukazobona ibintu biri kuri social network by'abantu basanzwe bakina film cyangwa babaririmbyi ngo bashwanye guys ntuzozo bijemo ngo wikini bikivuga usanga bataye amajambo usanga bavuze nabi ejo bigutume utanabegera utanabaramutse je ko bwanje no kubarati rero ntuzutumunwa ngo naka ukuntu no hajyanye abafite impamvu bashwanye rero bakunze rero Step Media kwa 5 indwi tugaga byinshi twoheza kuri yo etape kuri cyo kintu vuga bya Fani na Abel ni byinshi navuze ni byinshi kuri ndi ruhande jere conclusion ndabahaye nuko bakundana batigeze bankana ahubwo ibikorwa nivyo byari byatumye nuvuga habamwo canu waka hagati yabo nuvuga umwe ngo kora ibi undi ngo kora ibi niko je no byita ariko ndi ruhande ntagwanko rurimwo kurabona yuko na Abel yari yaragiye kubaraba n'ikinyamakuru ciwe habera ko arababaza ibibazo nkumeshe makuru ibintu byari neza sana guys ndababwira ati ukunzi wa Step Media kwa 5 indwi tugaga byinshi twoheza amanalize aracari menshi urukundo ni kwa kundi nyene barakundana bakinywa amareresi ego mu bikorwa ni bakundana ariko mu bikorwa kandi hanyine bakunda kandi dushaka ko bakundana kuko bakundanye cyane bazanye bagocezana bacibazana novuga gwa byabisho vuga ati reka nakanzo ndamukorera kuntu no kurundi ruhande afise abana afise abavyeyi muhamagara ariko bamuhaye basi meme na 300,000 cyangwa 200,000 cyangwa n'abari make ariko umenye yuko abasize umuryango ko abasinyeste benshi turabizinanye neza la plupart benshi bafise abana la plupart benshi bafise imiryango niyo mpamvu rero utofata umuntu ngo yaje muri nizenya yawe muri gukorana uvuga muri filme yawe hama umureko uko nyene mpamvu tutifuza yuko hajamo nuvuga gwa rukundo gwa rundi tuzovuga ati ngo gumikegwano reka rero bigumuko nyene kubahana fresh kwa kundi nyene ariko umenye yuko ubu unye muri filme nta blague ni note
utaho tugeze ni notes turifuza yuko batera imbere turifuza yuko bubaka amazu turifuza yuko bagira nivuga imiduka niyo mpamvu c'est pour cela tutifuza novuga kuko urukundo rwinshi urazi ko urukundo rwaye rwinshi nabo nyane sigwiza urukundo rwaye rwinshi nabo nyane sigwiza guys ndabaretse rero bimeze neza turabifuriza iterambere yuko ryo kwa mari baho misi yose bogera kure no kuzindi step bagera n'ahandi bantu no kumbere bati kwitega ko bogera warakumwe na Ben kuri micro behind camera ni Sike professional tuzosubira no gutaha video Sike yaraza kwibashiriramwo bye bye